Benvindu mai programa Mundu ho Tetun. Ohin ami sei oferese informasoens importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita hahú ho primeira notísia. Polísia Bulgária detein ona migrante besik 30 husi Afeganistaun ne'ebé halo viajen ho minibus iha estrada entre Sofia no Pernik. Ministru Interiór Bulgária informa, polísia Bulgária halo ona detensaun ba migrante na'in 25 ne'ebé halo viajen ho minibus iha estrada entre Sofia no Pernik. Tuir informasaun husi média lokál katak migrante ne'ebé detein ona ne'e mai husi Afeganistaun. 25 човека са Ema na'in 25 sira la'o ho minibus, no motorista ne'e sidadaun Bulgária, ema kaer ona nian. Kapturasaun ne'e kontroladu, la'ós akontese iha fatin ne'ebé sira kaptura tiha ona. Iha momentu ne'ebá, ami estabelese ona pontu kontrolu no tátiku iha fatin oioin, iha ne'ebé ami hapara no halo kontrolu ba kareta sira. Ami halo verifikasaun no haree kareta ne'e no hapara iha fatin ne'ebé seguru. Било и го спираме там, където е безопасно. Semana rua liubá, Ministériu Públiku Bulgária akuza ema na'in neen ho tráfiku umanu, hafoin ema na'in 18 ne'ebé mai husi Áfrika, hafoin hetan mate-isin iha kamioneta ne'ebé abandona iha estrada ida besik kapitál Sofia. Ema rihun ba rihun ne'ebé halai sai husi funu no kiak iha Médiu Oriente, Áfrika no Ázia, halo viajen ba Bulgária, atu hasoru ona inflasaun migrante ne'ebé sai husi viziñu Turkia iha tinan kotuk. Impaktu husi klima manas hamosu inséndiu florestál iha Índia. Impaktu husi klima ne'ebé hahú manas iha nasaun Índia akontese inséndiu florestál boot iha parte norte no oeste. Iha parte norte no oeste husi Índia, inséndiu iha ai-laran maka'as tebes tanba nasaun ne'e hahú ona tempu manas ba dahuluk. Inséndiu espalla to'o iha santuáriu Mahadei Wildlife iha sidade Goa parte oeste ne'ebé ahi han iha loron sábadu, bainhira autoridade florestál no pesoál seguransa sira esforsu atu hamate ahi-lakan refere. मुझे दोपहर में कॉल आया था कि Horisehik lorokraik ha'u simu informasaun kona-ba inséndiu iha ai-laran ne'ebé ha'u fó hatene ona ba ekipa bombeiru nian, autoridade florestál no aldeia sira. Sira hotu kontrola ba inséndiu horisehik lorokraik, maibé iha kalan akontese fali inséndiu iha ai-laran. Pelumenus ema na'in 60 husi aldeia refere ba kombate inséndiu. Maibé ida dadeer akontese inséndiu ba dala tolu no ami liga ona ba Departamentu Florestál no Ministériu Florestál hafoin sira haruka elikópteru mai hodi kontrola ba inséndiu refere. Helicopter भी आया है, उसके से अभी कंट्रोल में पूरी आग है। Iha loron hanesan iha mós akontesimentu ne'ebé hanesan iha sidade norte iha Tehri. Tuir dadus husi Institutu Nasionál Jestaun Dezastre Naturais hateten, iha nasaun laran tomak lakon ona metade ektare millaun 1 husi inséndiu iha tinan 2014. Tuir relatóriu husi Ministériu Ambiente kona-ba peskiza florestál Índia iha tinan 2015 katak, husi tinan 2013, sira lakon ona área florestál besik 3000 kilómetru kuadradu. Buat sira ne'ebé lakon ne'e sai hanesan preokupasaun boot ba nasaun ida ne'ebé koko atu hamenus nia emisaun tanba mudansa klimátika. Hanesan parte ida husi kompromisu sira ne'ebé halo ona akordu globál foun ida atu hadi'a mudansa klimátika ne'ebé konkorda ona iha Paris iha Dezembru, Índia hateten sei hasa'e nia kapasidade armazenu karbonu iha floresta no rai to'o tonelada biliaun 3 iha tinan 2030. Siklone Freddy ne'ebé akontese iha Mosambike marka rekorde foun iha emisfériu súl. Iha domingu loron 12 fulan Marsu, siklone Freddy akontese iha sentrál Mosambike, kauza rai-na'ak doko ba dala rua iha fulan ida nia laran, hodi rejistu kona-ba tempu no forsa anin tropikál sira iha emisfériu súl. Imajen ne'ebé UNICEF publika hatudu anin boot no udan boot akontese iha sidade Porto Quelimane, sentru Mosambike, bainhira ema sira luta hasoru dezastre refere no koko atu salva sira-nia moris. Komunikasaun no fornesimentu eletrisidade iha área refere falla totál kauza husi anin boot hodi estraga liña komunikasaun, nune'e númeru husi vítima no sasán estragu sira seidauk konfirmadu. Tuir Televizaun Estadu informa, pelumenus ema ida lakon vida iha Quelimane iha loron sábadu, bainhira nia uma hetan estragus husi anin boot ne'ebé mai husi tasi. Iha semana rua liubá, ema besik 30 mate bainhira anin boot no udan boot dahuluk hafoin hetan espetasaun dahuluk besik Indonézia iha loron 6 fulan Fevereiru. Ema besik 200.000 afetadu husi siklone ne'ebé akontese iha Mosambike do Sul iha fulan kotuk, hodi hamate ema besik 30 iha Mosambike no Madagaskar. Tuir Gabinete Nasoins Unidas ba Koordenasaun Asuntu Umanitária katak, ohin loron iha Mosambike, liu metade millaun ida iha risku atu hetan afetasaun. Tuir dadus husi satélite hatudu, depois liu tiha Quelimane, anin fuik kontinua tun ba parte sul husi viziñu Malawi. Tuir Organizasaun Meteorolójika Mundiál, hafoin siklone akontese ba loron 35 nia laran, posibilidade siklone Freddy halo rahun ona rekorde siklone ne'ebé lori tempu naruk iha tropikál, ho rekorde ne'ebé akontese ona durante loron 31 iha tinan 1994. Tuir Administrasaun Nasionál Oseanu no Atmosfera EWA nian, rejistu ona ba enerjia siklone ne'ebé aas liu, hanesan medida ida husi anin boot ne'ebé mosu iha tempu naruk husi istória anin fuik sira iha parte sul. Sientista sira hateten mudansa klimátika halo siklone sai forte liu, oseanu sira absorve katak liuhusi emisaun gás estufa nian no bainhira tasi-ibun ne'ebé manas, ninia enerjia manas transfere ba atmosfera, hodi akontese siklone ne'ebé piór liután. Papa Francisco hateten bele halo revizaun ba selibatu amululik sira iha Igreja Osidentál. ¿Usted imagina que la existencia de sacerdotes con la posibilidad Papa Francisco hateten selibatu iha Igreja sei bele halo revizaun, tanba ne'e hanesan reseita temporál iha Igreja Osidentál durante entrevista públika iha média Arjentina. No creo. De hecho, en la Iglesia Católica hay sacerdotes casados. Ha'u hanoin katak lae, loloos ne'e iha Igreja Katólika iha padre balun kaben, no ritu orientál hotu ne'e mesak kazadu. Iha ne'e ami iha amu ida mak kaben ona, ha'u haree ohin, no nia iha oan no ferik-oan ne'ebé bá mai iha ne'e. Entaun la iha kontradisaun ba ema nai-lulik sira atu kaben. Selibatu iha Igreja Osidentál ne'e hanesan preskrisaun temporál. Ha'u la hatene ida-ne'e bele rezolve ho maneira ida ka maneira seluk. Maibé ida-ne'e hanesan sentidu temporáriu de'it, la'ós permanente hanesan ordenasaun saserdotál ne'ebé sai permanente, maske imi gosta ka la gosta, maske imi bá ka lae, ne'e la'ós buat seluk, maibé bá nafatin. Selibatu iha parte seluk mak dixiplina. Tuir loloos, amululik hotu iha Igreja parte leste kaben ka sira ne'ebé hakarak. Iha ne'ebá iha opsaun ida, molok ordenasaun, sira bele hili atu kaben ka sai selibatu. Ante la ordenación, la opción por casarse o por ser célibes. Padre sira bele kaben, hanesan iha Igreja Ortodoks no ritu orientál, hanesan mós Igreja Protestante no Anglikana sira. Igreja Katólika hanorin nai-lulik sira tenke dedika sira-nia an tomak iha sira-nia vokasaun, foti Igreja esensialmente hanesan sira-nia espoza no ikus atu ajuda kumpre sira-nia misaun. Maibé, maski selibatu saserdotál hanesan tradisaun ida ne'ebé iha mais ou menus tinan 1000 ona, maibé ida-ne'e la konsidera hanesan mandamentu ka doutrina Igreja nian ida ne'ebé labele troka. Sarani sira avalia Papa Francisco antes aniversáriu ba dala 10 nu'udar Papa. Tinan 10 liubá, bainhira sai Papa primeiru husi Amérika Latina, ohin selebra fila fali 10º aniversáriu ba nia eleisaun hanesan xefe Igreja Katólika Romana, husi membru 101 resin, sarani sira halo rezumu ba sira-nia avaliasaun kona-ba primeiru Papa husi Amérika Latina ne'e. I think the Pope is an amazing individual. Ha'u hanoin katak Papa ne'e ema ida ne'ebé inkrivel tebes, Maromak nia atan ida, no ema ida ne'ebé iha unidade bele halibur ema barak husi fiar oin hamutuk tanba umanidade. For the sake of humanity. Siento que este Papa ha hecho, se ha tratado de Ha'u sente katak Papa ne'e koko ona atu liga ho povu no la la'o ba oin ho sosiedade. Ha'u tinan 32 no ha'u sente katak nia koko ona la'ós de'it atu hakbesik an ba nia jerasaun, maibé koko ona atu ko'alia ba jerasaun hotu iha ninia dalan. Pero ha tratado de hablar con todas las generaciones a su propia manera. Papa Francisco hanesan ema inkrivel ida, ema ne'ebé unifikadu tebes, nia konsege lori ema barak ho fiar la hanesan sai ida de'it tanba umanidade. Loron 13 fulan Marsu marka aniversáriu ba dala 10 husi eleisaun ba Papa Francisco nu'udar xefe ba Igreja Katólika Roma. Iha ninia tempu papadu, eis-kardeál Jorge Mario Bergoglio husi Arjentina nomeia kardeál 100 resin, vizita estadu 60, kria santu foun mais ou menus 900, inklui predesesores sira hanesan João XVIII, João Paulo II no Paulo VI, no mós Madre Teresa Calcuta, no Arsebispu salvadoreñu Oscar Romero, ne'ebé mate iha tinan 1980. Ema sivíl balun mate no sira seluk hetan kanek iha bombardeiru iha sidade Volnovakha. Tuir informasaun Ajénsia Notísia Donetsk fó sai, feto rua mate no na'in-tolu hetan kanek, hafoin rezidénsia ida iha sidade Volnovakha, parte ne'ebé kontrola husi Rúsia iha rejiaun Donetsk iha Ukránia hetan atake iha segunda-feira semana ne'e. Liubá, moradór ida ne'ebé hetan besik rezidénsia ne'ebé hetan atake hateten, nia ho nia família sorte de'it tanba la mate iha ahi laran ne'e. Sidade Volnovakha lokaliza iha parte sudeste Donetsk nian, forsa Rúsia sira toma fatin ne'e iha loron 11 fulan Marsu iha tinan 2022, bainhira funu maka'as semana rua, hafoin Moskou lansa operasaun militár espesiál iha Ukránia. Peru deklara estadu emerjénsia iha rejiaun hitu bainhira anin no udan boot iha nasaun refere. Governu Peru deklara estadu emerjénsia iha rejiaun hitu hafoin anin no udan boot hamosu inundasaun iha parte norte hodi izola família rihun ba rihun. Udan maka'as halo mota tun no obriga moradores sira husi sidade Lambayeque, Tumbes no Piura la'o sai ba liur bainhira inundasaun maka'as. Ministru Defeza Peru, Jorge Chávez, liuhusi televizaun informa, hahú husi sábadu ne'e aplika ona estadu emerjénsia iha rejiaun Tumbes a Lima, relasiona ho anin no udan boot husi parte sul ne'e, iha ne'ebé hamosu destruisaun maka'as, hanesan mós akontesimentu iha parte norte nian. Chávez mós hateten tan, nia haruka ona militár sira no mákina balun ba ona iha rejiaun refere. Média lokál sira informa, ema na'in-lima lakon no na'in-neen mate, husi na'in-neen mate, na'in-haat husi Piura, na'in-rua husi Lambayeque. No ministru hateten, akontesimentu ne'e bele dura to'o loron 15 fulan Abríl. Sidadaun italianu sira reflete kona-ba aniversáriu dala 10 Papadu Papa Francisco. Sarani no turista sira vizita Prasa São Pedro iha segunda-feira semana ne'e, hodi selebra aniversáriu Papadu Papa Francisco. Papa Francisco ho idade 86 moris iha Arjentina, sai hanesan Pontífise Amérika Latina iha loron 13 fulan Marsu, iha tinan 2013, hodi troka Papa Bento XVI, ne'ebé rezigna an durante sai hanesan líder másimu Igreja Katólika durante sékulu neen. Beh, sono d'accordo anch'io perché credo che sia un papa molto Ha'u mós konkorda tanba ha'u hanoin nia ne'e Papa ne'ebé reál tebes, no nia akompaña nia ema sira loroloron, ida-ne'e mak sai hanesan pontu importante ida. Insomma, è una cosa veramente molto importante. Papa Francisco komemora tinan 10 hanesan líder másimu iha Igreja Katólika Romana, iha segunda-feira semana ne'e selebra misa hamutuk ho kardeál sira iha kapela iha Hotel Santa Marta Vatikanu, fatin ne'ebé nia hela durante nia eleisaun. Eis-kardeál Jorge Mario Bergoglio moris iha simplisidade iha papél boot ne'ebé nia simu, nia nunka hela iha kámara papadu sira-nian, iha Palásiu Apostóliku ne'ebé prezedór sira uza, nia prefere hela iha ambiente komunitária, tanba nia saúde psikolójika. Però del Papa questa cosa mi piace. Ha'u gosta Papa nia simplisidade no umanidade ne'ebé iha. Ha'u mós gosta viajen ne'ebé nia halo, mezmu nia idade avansadu ona, mezmu iha perigu barak ne'ebé partikularmente nia hasoru iha área balun. Questo, in particolar modo questo. Iha ninia tempu papadu, eis-kardeál Jorge Mario Bergoglio husi Arjentina nomeia kardeál 111, vizita estadu 60, kria santu foun mais ou menus 900, inklui predesesór sira hanesan João 23, João Paulo II, no Paulo IV, no mós Madre Teresa Calcuta, no Arsebispu Salvadorinho Oscar Romero, ne'ebé mate iha tinan 1980. Prezidente Repúblika Xina hateten, konfiansa husi povu sai hanesan motivasaun boot liu ba nia hodi la'o ba oin. Prezidente Xina Xi Jinping hateten, konfiansa husi povu sai hanesan motivasaun boot ba nia, liuhusi responsabilidade ne'ebé nia simu. 这次大会选举我继续担任中华 Sesaun ida-ne'e hili ha'u hodi sai hanesan Prezidente Repúblika Populár Xina nian, ha'u hakarak espresa ha'u-nia gratidaun no deputadu MPC sira hotu, no grupu étniku sira hotu ba imi-nia konfiansa ne'ebé fó mai ha'u. Ida-ne'e ha'u-nia mandatu datoluk ne'ebé ha'u simu nu'udar prezidente. Konfiansa husi povu sai hanesan motivasaun boot ne'ebé dudu ha'u hodi la'o ba oin, ho responsabilidade boot ne'ebé iha ha'u-nia kabaas. Ha'u sei kumpre fielmente ha'u-nia responsabilidade ne'ebé fó sai iha Konstituisaun. Ho nesesidade nasaun nian hanesan ha'u-nia misaun, no interese povu nian mak ha'u-nia medida, ha'u sei hala'o ha'u-nia knaar ho di'ak, halo buat hotu ne'ebé ha'u bele, no ha'u sei hatudu katak ha'u merese fó fiar ba deputadu sira hotu husi NPC, no ba povu Xina husi grupu étniku hotu. 表和全国各族人民的重托。 Xi eleitu hanesan prezidente Xina liuhusi unanimidade iha reuniaun plenária datoluk iha sesaun dahuluk husi 15ª APN. Ema kontinua mate aumenta ba na'in 40 hafoin akontese siklone Freddy iha Malawi. Ofisiál governu Malawi hateten, pelumenus ema na'in 40 konfirmadu mate kauza husi anin tropikál Freddy iha Malawi, ne'ebé vítima sira-ne'e mai husi área ne'ebé afetadu husi inundasaun. Iha área rezidensiál ida iha sidade Blantyre, ekipa resgate ho sidadaun balu kontinua ke'e fatin sira ne'ebé afetadu ho tahu atu buka tuir vítima sira-nia isin ne'ebé lakon. Tuir Organizasaun Meteorolójiku Mundiál, siklone Freddy anin fuik ida ne'ebé maka'as liu hotu iha emisfériu súl, no bele sai siklu trópiku ne'ebé kleur liu. Ha'u ajuda atu hetan vítima sira. Ha'u hatene katak iha tan isin-lolon ne'ebé sei hakoi hela. To'o ohin loron ema na'in 25 to'o na'in 50 mak hetan ona rekuperasaun husi estragu sira. Husi sira-ne'e barak liu mak bá ona ospitál, maibé dala ruma labele salva sira-nia vida. Dezastre naturais ne'e akontese iha Mosambike sentrál, hodi estraga uma no edifísiu barak, no hamosu inundasaun hale'u iha Portu Quelimane. Molok siklone ne'e muda ba Malawi, ho udan boot hodi rezulta rai monu. Malawi ne'ebé luta kontra hela epidemia kólera ne'ebé aat liu iha istória, no ajénsia ONU sei fó avizu katak situasaun refere bele sai aat liu tanba udan boot husi siklone Freddy. Tuir perspetiva sientista sira katak, mudansa klimátika halo anin tropikál sira sai forte liután, tanba kauza husi fenómenu umanu, hodi halo mudansa boot ba iha atmosfera. Ema na'in neen mate no 30 resin lakon hafoin asidente ró iha Gabon. Autoridade Gabon sira kontinua buka ema na'in 31 ne'ebé sei lakon, hafoin ró ida mout iha área tasi-ibun Gabão, iha Áfrika Sentrál semana kotuk, hodi rezulta ema na'in neen mate. Feri Easter Miracle ne'ebé opera husi Royal Coast Marine ne'e, lori pasajeiru na'in 161, sai husi Libreville ba Port-Gentil, hafoin ró refere mout iha loron 9 fulan Marsu, iha tasi-ibun ida naran Nioni. Nous avons continué les recherches dès le premier jour. Ami la para atu halo operasaun hodi buka hatene, ami kontinua husi loron dahuluk. Bainhira ita ko'alia kona-ba ró ida iha área ne'e ho ekipa diving ne'ebé lakon. Iha oras ida ho balun nia laran, ekipa televizaun Estadu Gabon nian sei sai ho elikópteru hodi halo operasaun ba área ne'ebé akontese. Sur site et montrer comment on fait les recherches. Primeiru-Ministru Alain hateten, sira sei esforsu nafatin ho ekipa sira atu buka tuir vítima sira ne'ebé lakon hela. Tenente Modeste Mezui hateten, Forsa Aérea realiza nafatin operasaun loroloron atu buka tuir vítima sira ne'ebé sei lakon, dezde ró refere mout iha tasi laran. Inséndiu florestál iha Arjentina halo lalehan nia kór sai laranja. Tuir informasaun ne'ebé fó sai husi média lokál katak, bombeirus, polísia no aviaun tolu konsege hamate inséndiu ne'ebé boot iha tersa-feira semana ne'e, ne'ebé afetadu iha parte nordeste nasaun Arjentina. Imajen ne'ebé grava husi bombeirus ida iha provínsia Corrientes hatudu, ai-horis sira lakon no lalehan nia kór laranja, kauza husi ahi-lakan ne'ebé maka'as, enkuantu korpu traballadór sira servisu nafatin hodi hamate inséndiu refere. Ajénsia Notísia Nasionál Telam informa iha rai ektare 5000 hetan estragus husi inséndiu florestál ne'e, no ida-ne'e sai hanesan inséndiu ne'ebé boot liu iha tinan 2023. Manifestante anti-osidentál sunu bandeira Uniaun Europeia iha Parlamentu Jeórjia nia oin. Iha Tersa loron 14 fulan Marsu, manifestante sira husi anti-Oeste tuda no sunu bandeira Uniaun Europeia iha edifísiu Parlamentu Jeorjianu nia oin, molok koko atu troka ho bandeira husi rai Jeorjianu. Manifestante sira atus ba atus husi grupu Alt Informasaun iha rai Jeorjianu, la'o liu husi sentrál kapitál Jeorjianu, Tbilisi, molok ultrapasa ba iha Parlamentu. Insidente ne'e hanesan reasaun ida ba protestu sira ne'ebé foin lalais ne'e hala'o iha pró-Osidente no anti-governamentál ne'ebé hamosu lei kontroversu ida kona-ba ajente estranjeiru sira, no sira kritika hodi dehan modelu lei hanesan iha Rúsia. Ezijénsia ida husi marsa tersa-feira nian, referendum ida kona-ba lei ne'ebé agora la funsiona, ne'ebé sei ezije individuál sira, organizasaun sosiedade sivíl, no média sira ne'ebé simu porsentu 20 husi sira-nia fundu husi rai-li'ur atu rejista hanesan ajente influénsia estranjeiru iha Ministériu Justisa Jeorjianu. Lei ajente estranjeiru husi rai Rúsia ne'ebé kompara ho lei ne'e halo média independente no organizasaun direitus umanus barak iha rai Rúsia taka tiha ka muda ba rai seluk. Apoiantes eis-Primeiru-Ministru Pakistaun halo konfrontu hasoru polísia hodi hamosu inséndiu iha rezidénsia eis-Primeiru-Ministru Pakistaun. Iha Tersa loron 14 fulan Marsu iha Lahore, akontese inséndiu iha rezidénsia eis-Primeiru-Ministru Pakistaun Imran Khan. Imajen husi televizaun lokál ne'ebé hatudu, hafoin konflitu entre apoiante husi eis-Primeiru-Ministru refere no polísia sira hodi rezulta grupu parte rua hetan kanek barak. Tuir imajen ne'ebé partidu publika, polísia sira baku no tiru gás lakrimojéneu ba apoiantes eis-Primeiru-Ministru Khan nian, hodi rezulta ema kanek barak. Ministra Interiór Rana Sanaullah anunsia Khan sei hetan kapturasaun iha tersa-feira, hafoin Tribunál Primeira Instánsia iha kapitál Islamabad fó sai mandadu kapturasaun tanba nia halo irregularidade bainhira nia asume podér, husi tinan 2018 to'o 2022. Khan husu ona eleisaun antesipada iha protesta sira iha nasaun laran tomak, dezde nia sai husi eskritóriu iha votasaun parlamentár iha inísiu tinan kotuk. Deklarasaun ida-ne'e nia susesór Shehbaz Sharif rejeita, no susesór ne'e dehan votasaun sei hala'o tuir oráriu ne'ebé programadu iha tinan ida-ne'e nia laran. Kapitál Peru hetan alerta vermellu bainhira siklone Yaku fó ameasa no estragus ba moradores sira. Prezidente Peru, Dina Boluarte, iha nia diskursu televizionadu nia emite alerta vermellu ba kapitál Lima no arredór sira hotu hafoin hetan destruisaun husi siklone Yaku. Ante la nueva alerta de Alerta foun ne'ebé fó sai husi Servisu Nasionál Hidrolojia no Meteorolojia Peru nian, alerta laranja ba vermellu iha área metropolitana Lima. De Lima Metropolitana. Siklone ne'e akontese iha parte súl, hafoin estraga família barak nia uma, no mais ou menus ema na'in neen mate iha provínsia norte. Yaku ne'e mós hamosu udan boot iha área metropolitana barak, fó ameasa no hetan estragus. Autoridade Servisu Nasionál Hidrolojia no Meteorolojia Peru hateten, sira sei hein katak siklone Yaku bele husi territóriu peruanu iha loron tuirmai, no tuir informasaun ne'ebé sira fó sai katak, iha ema kuaze na'in 60 mate inísiu estasaun xuvozu iha Peru. Xile hakoi manu 40.000 tanba konfirmadu kazu gripe manu. Mais ou menus manu 40.000 hakoi tiha ona iha sentrál Xile, iha kuarta loron 15, bainhira nasaun refere deteta ona kazu dahuluk kona-ba gripe manu iha fatin industriál ida. Xefe protesaun animál sira husi Ajénsia Agrikultura no Animál iha Xile, Carlos Orellana dehan, akontesimentu ne'e limitadu no autoridade sira seidauk deteta tan kazu iha área ne'ebé hale'u. Orellana hateten durante konferénsia imprensa iha Santiago, manu ne'ebé hakoi ona hamutuk ho manu ki'ik totál tokon 30 iha nasaun refere. Gripe refere deteta iha segunda loron 13 fulan Marsu iha to'os ida ne'ebé pertense ba agrikultór Agrosuper iha Rancagua, sentrál Xile, hodi halo governu suspende esportasaun manu ba períodu loron 28 nia laran. No ha habido transmisión persona a persona. La iha transmisaun entre ema. Ami iha kazu kona-ba animál mamíferu. Ami iha animál mamíferu, leaun tasi nian, ne'ebé afeta liu iha parte norte. Ami iha manu fuik, maibé ema seidauk hetan infesaun. Maski nune'e, Ministériu liuhusi ninia Departamentu Epidemiolojia iha Ministériu Saúde Públika nia okos hala'o ona atividade lubuk ida ne'ebé relasiona ho monitorizasaun ba ema sira ne'ebé bele hetan espozisaun traballadór sira atu kontrola posibilidade ba infesaun. Descartar el que se hayan contagiado. Kazu gripe manu maioria mai husi animál fuik sira ne'ebé Xile deteta iha tinan kotuk. Arjentina konfirma ona ninia kazu dahuluk iha produsaun manu industriál fulan kotuk, hodi halo suspensaun ba esportasaun produtu refere. Brazíl hanesan esportasaun manu boot liu iha mundu, sei livre nafatin husi gripe manu, maibé investiga ona kazu balun. Autoridade saúde sira iha Amérika Súl kria komisaun tékniku rejionál ida iha inísiu fulan ida-ne'e atu trata surtu gripe manu nian. Ministru Saúde Xile, Ximena Aguilera hateten, maske nasaun ne'e deteta ona kazu sira ne'ebé akontese ba mamíferu iha tasi laran, maibé bele mós da'et ba ema, maibé ministériu ne'e halo monitorizasaun besik ba traballadór no ema sira ne'ebé hetan ona espozisaun ba gripe manu. Papa Francisco husu atu respeita fatin relijiozu no reza ba vítima siklone iha Malawi. Papa Francisco husu atu respeita ba fatin relijiozu sira iha Ukránia, liuliu ba Monastériu Kiev, iha ne'ebé Igreja Ortodoksu Ukránia hasoru hela situasaun difisil husi invazaun Rúsia. Autoridade Ukránia fó ona prazu loron 29 fulan Marsu ba Igreja Ortodoksu Ukránia atu husik sira-nia sede jerál iha kompleksu Psek Lavra no iha mudansa foin lalais ne'ebé governu dehan pró-Rúsia hodi kolabora ho Moskovu hasoru denominasaun ida. Sono vicino alle popolazioni del Malawi, colpiti nei giorni scorsi da un Ha'u hato'o ha'u-nia sentidu profundu ba povu Malawi ne'ebé foin lalais ne'e hasoru siklone ne'ebé forte. Ha'u halo orasaun ba ema ne'ebé mate, ema ne'ebé kanek no ema ne'ebé desloka tiha ona. Ha'u hein katak Na'i sei ajuda família no komunidade sira ne'ebé hetan terus boot ne'e. No ha'u hanoin kona-ba feto faluk sira ne'ebé serví nu'udar feto faluk ortodoksu iha Lavra Monastériu iha Kiev. Ha'u husu ba parte funu-na'in sira iha rai Ukránia atu respeitu fatin relijiozu sira. Ema ne'ebé dedika sira-nia moris ba orasaun, maske sira iha konfisaun naran de'it, sira apoiu Maromak nia povu. Sono sostegno del popolo di Dio. Iha loron 11 fulan Marsu, Patriarka Kirill, xefe Igreja Ortodoksu Rúsia, husu ba Papa Francisco no líder relijiozu sira seluk atu hapara sira-nia hahalok aat hasoru Igreja Ortodoksu Ukránia. Servisu Seguransa Ukránia hahú husi fulan Outubru hala'o ona investigasaun iha Igreja UOC, aplika ona sansaun ba nia bispu no defensór finanseiru sira, no loke ona kazu kriminál sira hasoru ema boot sira husi Igreja Ortodoksu sai fiar primária iha Ukránia, no Igreja Ortodoksu Ukránia ne'ebé ligadu ho Moskovu kompete ona ba fiar-na'in sira ho Igreja Ortodoksu independente ida, ne'ebé harii hafoin Uniaun Soviétiku hasoru situasaun difisil iha tinan 1991, maibé rekoñese de'it husi Igreja nia ierarkia iha tinan 2018. Papa Francisco mós hato'o ninia sentidu profundu ba Malawi, ba vítima sira ne'ebé hetan dezastre boot husi siklone tropikál Freddy ne'ebé to'o ohin loron hamate ona ema pelumenus na'in 200 resin. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai. Adeus.